Morning teenage nde nkhani yomwe yachitika ku Zimbabwe last week May yomwe yetu kumapita kwa May. Nyamata uyu kapena nditi bambo uyu dzina lake ndi Brian Nandana. Brian anali ndi zaka 30 makhala ku Zimbabwe chaku Harare kumene amagwira ntchito ngati taxi driver titero. Brian anali wamasiye anakulira ku orphanage, anali mu community ya Seventh Day Adventist. Anapanga maphunziro ake mpaka anapita ku Solusi University, anapanga graduate kumeneko mpamene amagwira ntchito yake yoyendesa mataxi mu Harare. Nde anayendesa taxi yake chama 18 May. Wayendesa kenako anthu anadabwa Brian sakumuona. Amusakasaka Brian osampeza. Kenako anapeza galimoto yake chakufupi ndi kumanda. Anatsegula mgalimoto, Brian munalibemo koma anapeza muli magazi. Ndi anthu anaitana apolisi kufika kuyang'ana galimoto, masainzi yake odabwitsa kuti magazi achuluka. Koma anapeza phone ya Brian. Apolisi kuchira rani phone kuyang'ana kuti muli zotani, anapeza kuti Brian amayenera kukumana ndi nzake. Ma message osonyeza kuti wakambirana ndi nzake kuti akumane chakupaki. Nzake dzina lake Shepard Severa. Kuti ukone kuti anthu anali ndi ulendo wokumana iti nde zinasonyeza kuti munthu otsiriza kukumana naye anali Shepard Severa. Ndi apolisi anapita kukampeza Shepard ucha kunena kuti tapeza ma message awa osonyeza kuti unapita kukakumana ndi Brian, and Brian wasowa galimoto yake muli magazi. Mwayenda bwanji? Munthu ucha bwebwe ndiwe ndani kwa Brian? Ala ndine nzake, mmodzi mwa ma best friend yake. Kenako kumufusisisa kumpana kenako mpamene amaulula kunena kuti chani wamupha Brian. Kumfusa uniyo chachitika nchani akuti pachinzawo po ndi Brian iyo Shepard analibe ndalama. Ndi anampempha Brian kuti amkongoze ndalama. Ndi Brian anamukongoza Shepard $2,500. Anagwirizana bwinobwino ndi bweza tsiku lakuti. Nkupeza kuti tsiku licha linafika nkupita a Shepard analibe ndalama yobweza. Nkomayamba kuthawa. Ndati Brian mpaka nazina ntopesa kuti achimwene nanenso ndamayo ndinayi nazo chochita, munandilonjeza kuti munditani mundibwezera ndipatseni ndalama yanga. Anthu ajano nkupezeka kuti kuyambano kumavukhanga takuvutana eti kuti Brian anatopa nazo kuti ino tandibwezereni ndalama zanga. Kenako mpamene Shepard anamuuza Brian kuti okay ndalama yako icha ndayipeza tika kumane pa 19 kupaki kwakuti. Basi tu Brian excited ndikuwalandira ndalama yanga mpamene ananyamuka kuti kupita kuti akatenga ndalama yake. Kukakumana kunali kuti akatenga ndalama yake. Anthu akumana ili kuti ndalama kusonyeza kuti kaya analibe ndalamazo. Anthu achankuyamba kukangana. Basi tu Shepard kutulusa mpeni nkumuzenga nzake pakhosi kumbaya ndi mpeni. Kenako natenga galimoto kuyendesa pang'ono kumunyamula Brian ucha kupita kumanda, kukumba manda ndi kumugwirira kumanda nkuthawa. Komano sana onkhesere kunena kuti phone ya Brian ili kuti nanga si phone anayisiya mgalimoto. Apolisi anakwanitsa kuchita trace through ma message kunena kuti amakakumana ndi ndani, amakakumana ndi Shepard. Ndi munthu kumupha ndithu chifukwa cha ndalama yake. Of course online pakuchuluka sonkhani akunena kuti nzakeyo amafunanso magazi yake chanichani za rituals za ufiti. Komano apolisi anena kuti mbali imene yoyo sanapeze chilungamo chenicheni. Koma so far nkhani yomvetsa chisoni kuti munthu wakula moyo ovutika anali wamasiye wakulira ku orphanage, walimbikira wapanga maphunziro ake mpaka na iyi university, Solusi University, skulu yabwino kwa basi. Wachoka kumeneko akutani akugwira ntchito yoyendesa taxi kwakuti akudikirira kusakasaka ntchito kunena kuti ndipeza ntchito yokhazikika mbali yanga ndapanga. Basi nzake basi kukangomupha ifaso cha ndalama zake. Dziko lino lachabedo anthu ena ndoyipa kwambiri. Imene ndi nkhani yomwe kupangika ku Zimbabwe zikomo kwambiri. Kurumidza